M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale anga okondeka mwa Ambuye lero pa 17 September 2024 mu programu ya Tiyankhuleni Ambuye. Tikupitirizabe kuwerenga mawu a Mulungu ochokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Lero tikuwerenga 1 Korinto mutu 12 kuyambira ndime 12 mpaka na 14, kumapitirizanso kuyambira 27 mpaka na 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Padzuwa kuchokera ku Kanyama Parish mu Diocese ya Dedza. Tizawerenganso uthenga wabwino, uthenga wa tsiku la lero. Tikupitiriza kuwerenga uthenga monga adalembera Luka woyera. Tili pa mutu 7 kuyambira ndime 11 mpaka na 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Kuki kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto. Abale, Khristu ali ngati thupi limodzi limene lili ndi ziwalo zambiri. Ngakhale ziwalozo zambiri, komabe thupilo ndi limodzi lokha. Pajatu ngakhale ndife Ayuda kapena mitundu ina, akapolo kapena mfulu, tidabatizidwa mwa Mzimu Woyera mmodzimodzi kuti tikhale thupi limodzi. Ndipo tonse tidalandira nawo Mzimu Woyera mmodzi yemweyo. Thupitu si chiwalo chimodzi chokha ayi, koma lili ndi ziwalo zambiri. Tsono inuyo nonse pamodzi ndinu thupi la Khristu, ndipo aliyense mwa inu ndi chiwalo cha thupilo. Mulungu mu mpingo mwake adayika anthu awa: poyamba atumwi, kachiwiri aneneri, kachitatu aphunzitsi. Adayikanso anthu amene ali ndi mphamvu zakuchita zozizwitsa, ena amene ali ndi mphamvu zakuchiritsa matenda, ena amene ali ndi mphatso yakulongosola ntchito, ena amene ali ndi mphatso yakulankhula zilankhulo zosadziwika. Kodi onse ndi atumwi? Kodi onse ndi aneneri? Kodi onse ndi aphunzitsi? Kodi onse ali ndi mphamvu zakuchita zozizwitsa? Kodi onse ali ndi mphatso yakuchiritsa matenda? Kodi onse angathe kulankhula zilankhulo zosadziwika? Kodi onse angathe kuzitanthauzira? Iyayi. Koma inu muyike mtima wanu pa mphatso zopambana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi imeneyo Yesu adapita ku mudzi wina dzina lake Naini. Ophunzira ake pamodzi ndi anthu ena ambirimbiri adatsagana naye. Pamene Yesu ankayandikira chipata cha mudziwo, adakumana ndi anthu atanyamula maliro. Uwo malirayo anali mwana wa mwamuna. Mayi wake wa mwanayo anali wamasiye, ndipo mwana wake anali yekhayo. Anthu ambirimbiri amudzimo anali naye. Pamene Ambuye adamuona, adamumvera chisoni, namuwuza kuti, mayi, musalire. Tsono adafika pafupi nakhudza chithatacho, ndipo anthu amene
ankanyamula malirowo adayima. Ndipo Yesu adati, mnyamata iwe, ndikukuwuza kuti uka. Pamenepo wakufayo adakhala tsonga nayamba kulankhula. Yesu nkumupereka kwa mayi wake. Anthu onse adachita mantha nayamba kutamanda Mulungu, adati, mneneri wamkulu waoneka pakati pathu. Adatinso, Mulungu wadzathandiza anthu ake. Mbiri ya Yesu idawanda mu dziko lonse la Yudeya ndi kumadera onse ozungulira. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Tamvanso lero lino kalata ya Paulo yoyamba kwa Akorinto. Paulo akupitiriza kutifotokozera za nsembe ya misa, za Ukaristia. Pamene mwachidule akutiuza za Ukaristia ndipo za thupi. Eklesia, thupi la Yesu, thupi la Ukaristia. Sili kusiyana ndi thupi la Yesu. Pacha malemba kunena kuti mpingo mutu wake ndi Yesu. Mutu wa mpingo ndi Yesu. Mpingo ndi thupi lake. Ndiye lero Paulo kutifotokozera mwachidule za phunziro limeneli, kuti mpingo komanso thupi. Ifeyo, akutero Paulo yero, akuti Kristu ali ngati thupi limene lili ndi ziwalo zambiri. Tingati kunena kuti mpingo ndi thupi limodzi limene lili ndi ziwalo zambiri. Chifukwa Yesu mutu wake ndi Yesu, mutu wa mpingo. Mpingo ndi thupi lake. Mpingo uli ndi ziwalo zambiri, monga thupi la Kristu lili ndi ziwalo zambiri. Paulo yera akutenga nkhani imene fanizo la thupi kuti atifotokozere za mpingo. Mpingo umene masonkhana kuti achite phwando la Ukaristia. Ndife mpingo. Ndipo mpingo ndi thupi la Kristu. Ife ndife mpingo. Tilipo ambirimbiri, ziwalo zambirimbiri monga mthupimo. Mpingo ndi thupi la Kristu. Mpingo ndi thupi la Kristu. Tisanyoze mpingo chifukwa ndi thupi la Kristu. Ife ndife thupi la Kristu. Ziwalo zambiri, tonsefe ndife ziwalo zambiri, ndife thupi limodzi la Yesu Kristu. Thupi limodzi. Thupi limodzi. Tikamasonkhana sitili anthu osiyana. Inde ziwalo zosiyana koma thupi limodzi. Ndi Paulo yera lero lino afuna kutiuza ifeyo ntchito chachikulu. Ngati ife tili limodzi, mu thupi limodzi, ngakhale tili ziwalo zambirimbiri, tiyenera kugwira ntchito mogwirizana. Mogwirizana mu mpingo, kutiuza utumiki mu mpingo. Tizigwira limodzi mu mpingo. Chuka monga Ukaristia umbapangise kuti tikhale amodzi, chimodzimodzi mpingo uyenera kupangisa kuti tikhale amodzi. Aliyense mu mpingo ali ndi udindo. Inde aliyense mu mpingo ali ndi udindo potsata mphatso yake. Aliyense ali ndi mphatso zake. Tiyenera kutumikira mu mpingo potsata mphamvu ni mphatso zimene Mulungu watipatsa. Apa ndiye tiganize bwino, abale okondeka. Khalati kunena chani? Thupi si chiwalo chimodzi chokha, koma lili ndi ziwalo zambiri. Tsono inuyo nonse pamodzi ndinu thupi la Kristu. Ndipo kupitiriza kunena kuti aliyense mwa inu ndi chiwalo cha thupilo. Mulungu mu mpingo wake adayika anthu awa. Nditso pano kunena za mphatso, anthu otumikira. Mulungu mu mpingo wake, mu mpingo wa Katolika waika anthu awa. Ifeyo amene tili pano. Aliyense potsata mphatso yake.
aliyense potsata mphatso yake ayenera kutani? Kutumikira. Kutumikira. Pale okondeka timvetse bwino pamenepa. Tili ndi mphatso zosiyanasiyana, tithokoze Mulungu aliyense mphatso zake. Ndiyeno lero tidziwe kuti tiyenere kugwiritsa ntchito mphatsozo. Paulo oyera kunenesa poyera mbuyomo kuti mphatso zilizonse zimene tazilandira ndi cholinga chake ndi kutumikira. Kutumikira mphatso za Mzimu Woyera kuti titumikire mu mpingomo. Tikapanda kutumikira ndiye kuti Chikhristu chathu nchakufa. Nchakufa. Olo chikhulupiriro chathu nchakufa ngati palibe ntchito. Ife tili mu mpingo ndi cholinga choti titumikire mpingowu manjira zosiyanasiyana, aliyense potsata mphatso imene Mulungu mwini amadziwa. Amadziwa kuti poyendetsa mpingowu pafunika mphatso zakuti. Ndiye anapereka mphatsozo kwa anthu osiyanasiyana kuti azigwiritse ntchito. Nditakanizirani ngati ineyo ndalandire mphatso yakuti kuti nditumikire ena koma sindikugwiritsa ntchito, ndiye kuti pamene paja anthu alephera. Ndipo ndalephera kuyitana anthu kwa Yesu. Ndalephera. Chifukwa chani anthu sakupulumuka? Chifukwa ineyo ndalephera kutumikira potsata mphatso imene Mulungu anandipatsa. Anthu ena adzatayika chifukwa cha ineyo posatumikira monga mmene Mulungu anandipempha. Apa tiyenera ndithu kuganiza bwino. Utumiki. Mbuyo timawerenga mawu m'buku la Ezekiel chapter 34 verse 1 mpaka 11. Ezekiel amanena za abusa. Tikatatu kuwerenga za abusa amene anayenera kusamala nkhosa zawo. Koma nkhosa zodwala samazisamala, nkhosa zofowoka samazionera, samasamala nkhosa zawo. Ndiye nkhosa zimatani? Zimabalalika, zimaonongeka, ndipo zinali ngati chakudya cha zirombo zina. Chifukwa cha ifeyo nkhosa zina zimafa, nkhosa zina zimasiya mpingo, nkhosa zina zimasiya chikhulupiriro, nkhosa zina zimangokhala chifukwa chakuti ifeyo sitinawathandize, sitinagwire ntchito, sitinagwiritse ntchito mphatso zimene Mulungu adatipatsa. Tiganize bwino ifeyo amene tili abusa kapena tili ndi maudindo mu mpingo. Tiganize bwino. Ndi nkhani yayikulutu. Aliyense usangoti ine sindili kanthu, ine sindimadziwa kuchita chilichonse. Mumadziwa kuyambira ku nyumba kwanu ndi ana anu, kumphakati, kumpingo, kutchalichi, potsata mwambo wa mtchalichi. Muli ndi maudindo ambiri. Ena timangokhala talandira sakramenti la ulimbitso osatumikira. Mkhristu ayenera kutumikira. Palibe Mkhristu osatumikira. Amene satumikira ndiye kuti amene walephera. Ndiye ngati munthu satumikira, chikhulupiriro chakenso chimachepera mpaka na kufa. Paulo oyera adzanenetsanso pa nkhani imeneyi potsata Ukaristiya. Tisayiwale tikukamba za Ukaristiya tili mutchalichi kuti tidziwe, tizindikire chikhulupiriro chathu komanso ntchito yathu potsata mphatso zimene Mulungu anatipatsa. Tiyenere kutumikira. Mulungu amasowa ine, amasowa inu. Tikapanda kutumikira ndiye kuti ifeyo talephera. Anthu ena adzalephera kudziwa Yesu ndi kupulumuka chifukwa cha ulesi wathu, kusazindikira kwathu, kusatumikira kwathu. Abale okondeka, ngati lero Mulungu watikumbutsa zimenezo, tidziwe kuti tiyenera kusintha. Mutenga ubwino tamva chani? Yesu adamvera chisoni amayi aja. Amayi musalire. Ndiye kuti ndowu Mulungu sakutipempha kuti tikaukitse anthu akufa, koma amatipempha kuti tikhale anthu achisoni, anthu omva chisoni. Pali anthu ambiri kunja kuno amene akuvutika ndi matenda awo komanso ndi usiwa wawo. Tiwamvere chisoni ndi mphatso inatu imene ili. Tiwamvere chisoni ndi kumathandiza. Mulungu atipatse ifeyo nditu mtima umwewo wa Ambuye athu Yesu Khristu. Amen. Tikuoneni Maria, wachaulere chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala mwa akazi onse ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Maria oyera, mayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.
Señor.